Sa gudayan nga rod ti surat, ti pakasaritaan ni Marlon nga napoluan, may kadwa nga ayat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, taintultuloy ko iti nagbarbartek. Nagbarbartek kak gapu iti sakit tinakam ko manong nemi tani ani nga girlfriend ko. Insi na nakit na kiasawa iti 65 years old nga hawayan. Kasladyak maaklon manong nemi. Ti babae nga nayat ko itinapudno, nagkaubingan kami kini ani, nagkaraduarang kam ti elementarya ken high school. Gadgabot agbatbata kam nga nakurapay manong nemi saan kam nga nagbasa ni ti kolehyo. Imuna idi nga simusurot ak karatatang iti construction. Nagkapyon, nagkasindada, ti hollow blocks, aging ka amukon tagpalitada, may sakon nga masun. Idi nakasusurok nga drive, nangalak mo ten marunem iti lisensya, kadadabukod ko nga motor, nga service ko. Idagtawan kami iti 18 kini ani, isumaten ti kaadan relasyon mi. No, pinadlakan palagi di high school, kuyog kami, kibkibin kami, akbayak, ti amudag at talagang girlfriend kon, boyfriend na kon. Imi nagtawan ti 18, manong nemi, nagdebu idi, ket tinulungak iti panaggastos na. Siyak iti nakaamu manong nemi ti latsun baboy, sa talo nga kalding. Siyak tinaggastos kada kita, manong nemi. Kahit nga sawen, tinulungan ti preparasyon, ti panagdebo na. Ngay sumaten ti formal, nga panagipakaamuna nga dan nagkinawatan. Tadi agsao, inyam amuna kon manong. Amoy mo't siguro, nga di pa ilangan dakam iti elementarya ken high school, da kami kini Marlon, amoy din kadatan nagkinawatan mi. Ngayon itala nga formal, nga klunak ti panagayat na. Gaputa 18 kon, mabalin akong ti makinubyo, so nga tinubyo, ket ni Marlon, kunada. Kiss! Kiss! Kunada mo ta. First kiss, edi agtawan ti 18 ni Ani. Edi pa nagdebo naman, no, naramanak inamalan, de kiti bibig na. Sana uulitin. Sana all! Sana ko na. Naragsak dedi nga rabi, panagdebo ni Ani manong nemi, ket naragsakak mo naragsak ti patpatek ko, ken adan nagkinawatan di kiti puso mi, adan ni santyak ang mga rakop ken kuana, adan kundaway kong mga gek kada kiti bibig. Nagtrabaho iso na manong nemi ka sales lady, department store, intultuloy ko ti panagbaling nga construction worker ko. Adan kiti kundaway manong nemi, nga masadutak nga mapanag-construction, mapanag ka mangala iti ipasadak nga tricycle, kabota, tricycle driver at pangagpaspasad. Tapos lakay kahit kong tagbaling nga tricycle driver manong nemi na namnamay, namampay, adumat ti mapasadaak. When, sigurado mat ka diti construction, tada nakapix nga sweldom ti makalawas. Idin to tricycle driver kat di mo amo, nagbuenos ka, malas ka. Ngayon kaya kon manong, nanamnamay, nag-upuak-puak, gabuta sa anak ka masemsementuan, hanak mainitan, guwapuak ka nga driver. Kadadan ni kiti kong dahoy manon nemi nga mapangkusunduhan ni Ani, ket imbes nga tulot ko di balayda, mapanggang iti restaurant, nag-dinner kami, aging kang iti may sa agundaway, may ika talong anniversary, 21 years old na, 21 kumeten, hindi mapasama ken nga addan napasamak kada kami man. Nag-check-in kami, manong nemi, iti muna agundaway, nga injaya ni Ani ti amin-amin na. Iti 21 years old. Naramanak, nga namin pinsan, dagiti bibig na, iti barukong na, iti baba. Diningkus ko namin pinsan ni Suna kadagiti kakabarang agik ko. Nulapsak tek sa umanong. Ultimo nga nagbabaitan dikiti ramay dikiti saka na. Ket maaprusak, maagkak, madilpatak. Dinanaro nga dinilpatak manong nemi ti
singi wano pa bugtong nga perlas iti nga 20 harap ti kuweba. Nga nakaimas ka no manong name gabutan agmayat ko na taore nala isurot ti patong na no kasta kinitik sa kunto. Ingato akas jagat isurot na. Oh, Marlon. Naging nga na mimpinsanan manong name nga binurak ko ti kristal nga salsal matmatan na. Inusat kon ti dalan. Inusat kon ti ruangan ti kuweba. Pinisang kon ti talon nga nang serra iti rangit. Kadawan pulusan ti atipawan ng mga tipakada kami tingkam panagampayag panakay tayo. Marlon, naalamon ti kinabirahin ko. Agyamanan. Dito siguro tinituding nga tawin mo ken tawin ko. Nagmayat niya. Gusto ti istoryada. Nagmayat. Kaya't kumanin, Marlon. Kaya't kumanin. Kasan sa nidin nga mapasamak kada kami kat kunak tinakam ko once nga agsikog isuna nakasagana kon nga maging kasarken ko. Ngam samat ka nagsikog man. Nagdinamag kid di lugar mi nga da sumangpet nga Hawaiano nga agtawan ti 65 nga umay mga sawa. Manong Nemi, kaslawan ang yaman na kanya kini. Ngem nagdinamag manong. Nga ni kano, ani, iti kursunada retang Hawaiano. Nang kupatpat yan na. Kursunada naman nga pwesto, kahit kumangarot ni ani, yung posible. Kayan ayat nak ni ani, di nakisukat, iti asin numan dita. Ngem, nakadagdakil nga ngem manong. Tineksan nak, umay naktuman sunduen, ito na alas 6. Tata na pati kapagsalitaan. Napag kami iti dating restaurant nga papanami, manunemi, kadi bagak nag-check-in kami. Saanin? Papayaman. Kana niya kami tinaskan ni bagam kanya. Marlon, I'm so sorry. Ngam nakaikad din ako. Umay na kon asasawain ni Peter into umay nga Domingo. Asawain? Peter? Di Hawaiano nga 65 years old. Di mo ka nadamag nga sakti kursulada na? Di mo kunahin nga manugot ka. Marlon, agpraktikalak lain. No may matawing nagsadyaway, maalak tumadag iti nagana kanyak. Kadag iti nagana kanyak, alandan to nakikapsat ko. Isukat nak iti tayo dyan nga lakay. Ayatan ka, Marlon. Ngayon, saan nga ni karingan si kakinsyan? No dikat na kami kini Peter. Rupa ka ti dulyara ni sabuam ti kayat mo asawan. Aramidam ti kayat mo aramidam tungpain na. Pagsawsawan na. Ngam saan ngam babayo pa iti amin. Umay na kon asasawain. Kat umay kanto kuma. Umay kanto into nagkasar kami kini Peter. As lasanak idi paila mamati manong nemi nakasingsingit titong galmay sa kada kami nagkaubingan kami manong nemi. Ngam kasto iti pagtungpalan ti amin. Dinanog-danog ko ti angin dito'y kon nga nasurutan manong nemi ti winom ti arak ang mabartekak nga namabartekak ag sangsangit ak to sangsangitak ti nagbaling agasad ko. Naging nga dimtengan dito nga aldaw nga panakikalasan ni Ani kanila kay Peter manong nemi. Sanak anap na pambarakon. Naglimagasak ka di ti arak manong nemi kit inunod ko dahil tangal daw. Sabi ko matasan ka itong babawi, ani. Sa bagay saan ka nga babawi? Gapong arot ti kong taway mo nga makadanon sa Diyaway. Saan ka mat kadi mo palaw? O remote na sino? Nagasat ka kidi ata si katinapili.
Ngem siya tinagbaling nga tagsanggas. Apre nga ti kaayan ayat ko pa ti first love ken last love ko isupet ti kinayat da nga Hawaiano. Nagaduditat sa bali apay nga ni ani. Apay nga ni ani, apay nga ni ani, apay nga ni ani. Ado nga pa magbagadanan kanitatang kandigdi kakabsat ko manunaming nga awati kon ti kinapudno. Agmob anakon. Isa din kon ti aginom ti arak tawan ti maitulong ti arak no diket mangdadahil ti salunat ko. Yung kasano? Kasano ak makapag-recover man? Kasano? Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, nga sa anak na pa nagtrabaho, inom ditoy, inom dita, turog ditoy, data. Yung sal na taon nagsarday datatang kininana nga mamagbaga kaniya. Aging gaya ti may nga bigat sa anak ko nga makabangon manong, napunuan ako. Intertried agad di hospital mano. Under observation. Natamaan ti dalam ko mano. Dito ti bunga tararamitin man na. Kat no itultuloy mo, bakit ti mabiin? Awan pa'y makatawad, sipod na kiasawad sa bali ni ani maka matay kan. Takayat mo ka din na matay. O madlangin sa saribitibiyag ko tanang. Kaputaw mo tan ni ani. Nala, no isot ko na. Ang takarod din nga may ospital, agawid ka ordo sa Jabalayan, ta urayam lahat at ipapatay mo. Tada dyan ka nila ay gaani tinapatay kang kakit na kami kinanang mo saan nga napatay. Dagiti kakabsat mo. Rumbeng ka din nga, dadailam tibiyag mo, kapulan tikas dyan ti klase na nga babae, nga saan nga napudno ti ayat na. Rupa ti kwarta, rupa ti dulya. Kananisot kayat mo, ti matay, sige. Api nga gagasgastos na pala eh. Ibaga ako ni doktor na palubusan na kang taihawid na kang sadya balay. Kakamot nga rin makapagkuti, manon ni. Diyan. Lano, umay kang hawda na ako, tagawid tayo. Nanan. Payawid na ko. Naimbaganak ka din. Agad ko naman nga di mo kaya tagpaimbag. Di mo kaya tagbiag. Nagawid tayo tapnusan tayo sa sayang ti panawan kan kwarta. Sige tatan. Kahit ko't maimbagan. Tapnon yan, tapno minum kan tumanan. Kaya nagsakit kan tumanan, kasta. Kahit kung maimbagan, tapno. Nagsubliak ti trabaho. Nasta, ito ko mapala, hindi pa lang di mayat ko ma. Po yan, doon na ti kinas-kastar mo nga panawin mo. Kapulang hindi tayo nga babae. Ano di kaksaon lakay, tapno, ang ibabawi ti anak tati panggap na. Alag pa imbag kang harot anak ko ha. Tano may imbagang ka rumarkan to. Ket, adot ko hon. Adot leway mo ti trabaho. Katupit ng gastos mo. Di ornong mo, may ininutin nga maibos. Nayunak tumanin na nang pariti may kadwa nga ayat. Basta kung matipan nanunot mo nga dagos edi. No, daw mo na, daw may kadwa. Kanya tayo mo, hindi pa may kadwa. Uray ta na umaamat na dyan nga babae. Ha? Si kamat imuna. Wanda tang. Sakti mo na. Nagumuma. Sumamon. Sublatan damot na. Dinidyak nga rodan maron nemi ti adu nga arak. Ngayon tultuloy ko na tamat ti makiinom no kasta nga daagawis ngayon kong kontrole. Nagsubliak ti construction, aging ka manon nemi, nga nakapanak iti syudad, nga ditoyak nga nagpasada. Agkaskasera ak manon nemi. Aging nga iti may isang aldaw, ada na pasahero nga lalapsat nga babae. Ibaganon sa dinupapanan na, intulod kumet. Agtrabaho gahi miso na manon nemi, ti may isang appliance center. Idiyawat na kanya ti pleta na. Bayamon ding. Dilata cellphone number mo, kaya tinagan mo. Style mo. Ano? Anong oras na off mo? 6:00. Di may kanto
sunduin. Libre. Isupay nga, di mo gastusin. Tipletem. No kayat mo, after ti pa nagtrabaho, ag-joyride ta. Ag-relax ta. Tasaan lang nga kang kanayon nga trabaho dito, di ba? Siya gayam ni Marlon. Isakmad ni Rose. Wow. Maragsakan na makamamuking ka, Rose. Intad na ti cellphone number na manunemi kat iti karabyan na tinawaga kisuna. Sana ka di madlama ka disturbukin ka. San met? Oreta naturugan. Oreta? Oreta naturugan. Sino? Di makaisturbo ah? Di saan tang maisturbong agsasao, agsasarita, nga bato nakaturugan. Nilakay mo? Nilakay mo tinakaturugan? Diya anak ko. Andan kan di anak, andan. Talutawan babae ni Angel. Tilangam kaslawan anak na. Napindas ka, Rose. Thank you, Marlon. Ningarod lakay mo? Awanin. Balo ka? Balo nga si Bibiyag. Si Bibiyag na asawam. Imandan dito sa bali nga. Sa bali nga biyag, sa bali nga sidong, at dito sa bali nga balay. Pinanawan na kayo? Tapi man. Naimimas ka ta, nasarakan no. Lakam tinakamimas ko. Baka dada nga, naimimas nasarakan no. Isod ko po na pinanawan na kami. Kastagayam. Katsi ka, Marlon. Ti asawam. Saan ko inasawa? Nga madanti isa bali nga sidong. Ada di Hawaii. Ano? Di girlfriend ko, inasawa at Hawaiano. Kasta, katsi ka, di asawa, inasawa kinambalay ti Hawaiano? Haan, Hawaianak na kumahan. Ano ko, pensyonada. Bakit? Siyak mo yung girlfriend ko, lakay, tinang asawa keng kuwana. Katsi ka, di asawam, inagaw ti bakat? 75 years old ko na. Yung pensyonada. Takil kami pensyon na. Kursunada na lakay ko ta nagaritos ka no. Isot magustuhan na. Nagaritos di kuwana. Isot ti ko na. Kasunod imas na nagaritos. Aritos sunubulitas. Aritos sunubulitas. Same. May mayat ka di. Tsaka mo. Umat pa sa wali nga nagkukumpararak. Abi si kaong bulitas na. Awan. Kasta ti kina-open ti kami nokasyon mi manunimi kini Rose. Awan ti san nang ibagkakaniyak ni bagana amin. Kasta akman manong. Isuna nagasawa da ngam inagaw ti pensyonada. Da kami met manunimi nubiak ngam inagaw ti Hawaiano. Ano sakbad pa na kami manong. Isto na layang ta addan may isang anak na. Nabanggo sinundo manunimi iti oras tala sa iti pwesto nga pagtrabahuan na. Let's go. Pawanan ta. Adda kang gano, itulot ka di balayon, tapay lag-relax. Dumagas na di balay. Itugot ko tiyan ako. Sige. Halakit na pasalsali. Halakit makadisturbo. Paturugan tungo mo na ito sa nga makadisturbo. Di magas kami iti balay da manunimi nagpakada ka rin anak yung kuwana. Inahalan natin anak na nga ni Angel. Hi, Tito. Hi, Angel. Tito Marlon? Nagsakagan.
Ano kayat mo dito sa ango? Hindi talatan, doa ka mo kini mama. Magusto ak manunemi, iti kinabibo ni Angel. Irigid ti baybay, manunemi dito'y kami, nagkikibin kami, nagtangaan mi ni Angel. Kapag nabagna kami, manunemi nga nagpaamyanan, nga nagpaabagatan, iti igid ti baybay, iti kadaratan. Iti babannog kami, manunemi nagdalupisak ni Angel. Nagayayam, iti darat. Urayda ka, naggumatang ti merienda tayo. Wano dinner na. Adalatakin ka. Hindi nga sa dyan, open na cottage. Kinala. Napanag nag-order, manong name iti pangrabyan, mi gimata akmatan iti arat. Uminom ka? Sa pipinsan. Ano na ito nga arak? Brandy? Uminom ka mat? Ano inuman? Beer? Datalatan? Mas data? Ore on ice na. Nemi mas on ice na. Naginom kami nga duwa, manong nemi, kadidita, medyo mariknanan ti inom na agsipat-sipat natin. Agad damot ten manong nemi nga agpungan kadigiti lubpo. Idin to, tini Angel, manong nemi, maimas na ti mangan kadigiti sitserias. Aging gabi mangon isuna, inarakop na. Naginarakop kami, aging naglanang dikiti bibig. Mamiss ko. Ana? Mamiss ko ti kastoy. Malagi mo nilakay mo. Nawanin? Saan nga agsublipay? Kahit namatay ito di pensyonada, kahit agsublikan ka, jakon kayan. Nangro na kita takamitin. Yung tsaka amo no kayat na. Kayat ka, Ros. Damo ka pa lang makita. Nakarik na ako ti ayat. Sige ti bilang ko may katuwang ayat ko. I love you. I love you too, Marlon. Marlon, kayat ko. Kayat ko. Kasanong rin na matanak mo. Kayat ko. Ibati tatuyin. No? Lumapan sa baybay, tamalmas. Kayat ko. Gawin ta ka rin ang malayo. Mandi takamin ti sumurot kang ka. Iyawid na kami ti malayo. Sige, hindi ka rin. Nasdahaw datatang kaninan ng manunemi di sangpet ko dagiti agina. Dan kasukat na. Ya dapat nga burias na. Kuwentatan ni Rose. Di ba pingiso? Mandaanin ti anak. Da asawa na nem. Pinanawan na ida. Si asawa kasano nagsubli. Hantong nagsubli na. Itikit ka ito nga sa bali nga babae no aping isupay. Tatang, awanan tadupay nga riri. Agkasilad kami, kadbuhami ti anak na. Imo na nga pinaturog mi manunemi ni Angel kalpasan na ditoyan nga nagpapas kami talagsak. Intuloy mi ti minom manunemi kat adadan nga nakawawild kami. Wild na wild ni Rose manunemi supayan ti naggawa. Isupayan ti imo na nga nangan. Kat gabutatap do ti kastakit saan nga unfair. Nangan kami nga duwa manunemi. Magustuhan na launay ti panangan kumanong. Saan ka no pa nga inaramid ti asawa na ti kasta. Oh, Marlon. Oh. Idi irusod ko ni Jan manunemi napaaray. So, aray. Apay napaaray ka kit ako buritas na. Taktak nga amang. Kadi. Naglukmay, nagpara. Oh, Marlon.
Nagpapas kami today di nga nagmanunami ka ni Rose. Nga ti panagipagarup mi kat awanin ti dumteng tupa ado awanin ti dumteng pay nga sabari arabi. Masansanin manunami nga umay da dito'y balay kat dito'y da nga umiyan di kiti agina. Intultuloy ko man tinagpasada, intuloy met ni Rose manunami ti panagtrabaho na ka sales lady. Aging ka nga namin pinsanan nga nagawid dan nga agina dito'y balay, ititan na tatatang kenanan ka ni kakapsat. Tumultulong met ni Rose, manunimi ka trabaho ti unag ti balay na dugundaway na. Aging iti may sangal daw, ang tamang sadsada kanya, ti amok at pasahero. Tawanan niyo ka di, boss. Kamot nga glugan. Si kakadi ni Marlon. Dato kayo sa sidecar number yung magbagada. O, siya ni Marlon. Sino? Sika, sino ka? Siya na asawa ni Rose. Asawa ni Rose? O, ay, siya kagaya. Kadandan ng gaya man ti asawa. O, inyawid ko idan nga gina. Iti balay mi. Aday ko ang ti asawa. Asawa kiso na. Asawa mong sa mga sangpatan. Ada ka matin sidong ti pensyonada. Sangpata akong asawa. Basta pagawid mo. Imagkakto nga gawid ang mo saan no akayat awan ti maramid mo. Kinawan ti maramid ko. Palbalagang kapare. Asawak ni Rose. Kat di mo pakibiyangan. Di mo pagkibiyangan ti adda asawa na. Asawa ka nga, ag-asawa ka nga, peso ng pinanawam. Hanga that issue. Pinanawak man uno saan, asawa kisun. Balbalagang ka pare. Kabailak, kabayadan ti biyak mo. Ado dita di kita gawawang riding in tandem na hired killer. So, no di mo pa'y kayat ti matay. No kaya't mo ang paot pa itibiyag mo dito lobong. Tungpalin na. Adaywan ti asawa. Imbagak na ito'y manong nemikin ni Rose kaslasahan ng mamati. Ano ko mapambaran ng mga bagat kasta? Awan mo tayo bibiyang na kaming agin ah. Mas dawa na karon. Amo mo ka dito cellphone number na. Mabali mo ka di kang tawagan. Patasag. Yung speaker mo. Tinawagan naman. Hello, Ross. Ano ko mga pinatibibiyang mo tibiyang ko, ha? Basta pinanawan na kam lang arudin, pakibiyangan pa lang tiraksak may nga gina. Yung tiket mo sa akin. Kinasalitam ka nun ni Marlon, ngabalbilin mo nga, ataywan na. Karanta kay nga minan ng sublian. Sublian na kami. What? Taapay. Nabayagan na masaksakit dato pensyonada. Nabayagan ng mailiwag. Saan mo nga matagi ko ay suna? Baka no, lalalo nga may dalit sakit no. Kita, ore no, matay na suna kit si kamit latag tawid kada kiti mapanawan ng salikwa. Datang arti na sakit. Hana? Imagbaga na tayo kapsad na nga awan ti matawid ko. Iti sa ni Kuana. Tas nakpat nga legal nga asawa. Tilinteg, noon asawa, kapsat. Iti mabalin nga, panghimat dyan na kadig sa ni Kuana. Awan matin kabil tilinteg nga, kirida. Di ka matngarot nga kasat na takamit. Gabutawan ti mahutkot mo kayong Kuana, tamasaksakit pa yun, nagsublikan. Gabuta, da kayot aginag. Gabuta, sikat asawa. Putot ko, ni Angel. Kasi ano nasaan ka ng awatan? Saan ka mabalin? Nga din ang kawatan.
masapul nga awatan na. Kano talaga nga saan ka na kayat? Saan nga nga mabalin, masapul nga mayat ka manunusaan, asawa naktulat ta. So ano sa dinumantihan mo? Noda ka man tisidong ni Marlon. Intun bigan. Agawid kay tukuman di walayo. Tas sadya tumating na sumangpet. Nangig ko manong name da ito nga salitaan di kita agasawa kat kasla maridridis tirik na. Awan kartbengat. Ta naisingit ak lahayang manong name. Isuod na talaga talagang agsawa. Awan sa bali nga pagtungpalan na di agawin. Sublyan ni Cesar di kita ginana. Diya ka makatunog iti tayo di nga rabii, manunemi, rimuara kiti silad, nagsapulak ti mabaling ko inuman. Naginuma. Mapasamak ka di matmanen, tikas iti napasamak idi. Idi pa nangasawa da kini ani, manangasawa ti may isang Hawaiano. Kaya pimpinas ko man sa nga dimteng ni Rose iti biyag ko. Tapos sa anak ko mamasaktan man yun. Husto ti na ni Cesar. Asawa na kit asawa ng tulad ta. Ni Rose. Kaya di iso ti ama. Ni Angel. Awan ti karbagang ka na giti agina. Tas ang kumat nga asawa. Kasang kumat aputot. Nagayata kiti may kadua nga ayat. Gam kastoy pati nagbanagan na. Kanya ti basol ko tapno mapasama kanjak ti kastoy. Apay kastoy ti gasat ko kinayat. Bakit? Why? Apay? Kabigatan na manunemi na sapa karimuan nga napan nagpasada. Buwede. Numabaling ka talagang pagbalinak abisi ti bagik. Numabaling kat pasahero dito, tunukuan, adantuman pasahero, anak ko maagsarden. Gudugod aklo ko gudugod. Kat kasta nga tinapasamak manong nimi. Gudugod ak nga gudugod. Agpamyanan, nagpaabagatan, nagpalaod, nagpaabagatan, nagpalayan. Tsaka napuputan ti oras manong nimi ang labas gayaman nga pangal daw, mabisina ko. Kabayan ng mga anak manunemi nag-ring sa cellphone ko. Saan nga nakapunpo? Hello? Pare? Ni Cesar detoy. Cesar? Samot pa nga naghawid di kita gina. Nasapak nga rin mo na di balay. Diyan ka mo no. At nasadya pa lang ni Ross. Anda pala di balay yun. Hanga siyempre ti trabaho na. Apay nga di mo awagan kat pag-awida mo di balay da. Tawag kim saan nga sumbatan. Ano rin masapol mo ita? Saan ka pailang kakaawid din ito nabi? Umiyang ka sa baling ang lugar. Tapos na tabambaran ni Rose nga gawid di balay da. Sige. Nusok ko na. Sikat matungpa. Tawag-tawagan nagmanunemi ni Rose kimsang kusung bata naging gay ni Dipkon. Naturog ha, iti balay, iti paantag na tricycle driver. Kabigatan na manunemi, idopen ti cellphone ko, nagado nga miss call, nagado nga message, kimsang kong binasbasa. Inidip ko manin. Kalpasan di pamigat, napanak manin nagpasada. Ngimsak ba iti pangaldaw manunemi nasa pulan na ni Rose. Apay binakas na tiramin mo. Apay kasan ka sumungpat. Apay saan ka nagawid. Tabdan tarasun ng agawid ka tibalaya. Kung nakmad kang saan kung nakayat ni Cesar. Yung matakarbangan na kang ka. Wala nakarbangan na kanyak. Ada pagribangan na kanyak. Tsaka yan. Magawid ka pa lang. Pero talaga hindi mo kayat. Oraan niya't nararamidan na. Maaramin mo hindi na kayat.
Agawit-gawit lang. Tapno mapagustuhan ito. Tapno adanto rason. Nasaan nantun nga papilit ibagina. No talaga nasamo kaya. Nagtungpal nga rod ni Rose, manunemi, ta iti sumangpetak dito balay, awanan ni Rose. Awanan ni Rose, awanan di kita gina. Pinanawan ta kan, tataga sumangsangpet. Ay nanak, nakasaysayang di kita gina, na mapukaw mo isuda. Nanang talagang dagsangga sa takitilubong ni Ayat. Napukaw ko ni Ani, kabuti nasawat hawayano. Nagayatak manen, ti makadakas, adamat ngamin asawa na. Kita pinanawan nagdagit-agin na. Nagawid dan, kahit sangpatan, sumangpat-matan di asawa na. Nanang, kasto ka talaga tikasat ko, awatak ti kinapod mo. Barbaring, no kalpasan ti may kadwang ayat, kadadanto pa'y may katlong ayat. Ngayon kalpasan lang, ti makalawas, manong nemi nagsubli, dagiti agina, dito'y balay. Rose, abay. Awanin ni Cesar. Labanan na. Hanang na ipapilit ti kayat na. Makalawas nga dadya balay, ngayon saan ka mga nagkakaida. Ngayon talaga nga saan ko na kayat. Di ka mailiw, iti debulitas. O debulitas na basi. Awan kasking ka nabakad, nabuntog, takod. Sige. Awan lakit din ti mangriribok. Dito ka manin balay, data manin tagdan na. Dakam garod manin tinagdan na manunemi kat manipod mit idin. Saan matan nga mang disturbo manunemi ni Cesar. Aging gana damag milayangan manong. Nanatayan ni Cesar. Hala, apay, na disgrasya, nabartek, dinong parda. No, ti pa kayo mansayagan na. Oh, saan nga mabaling nga jabalay ah? Injabalay da ah? Umatandar ka kani. Kas may isang asawa. Umatandar ka mga gina. Palpasamin lang di makabulan. Kalpasan nagsubliak tumutlahin. Kit kalpasan di makatawan. Nawayakan to nga manging kasar kanya. Naik ka na kita namnama, manunemi, no na po ko kumantyo mo ng ayat, ti may kadwang ayat, jak siguro mapukaw. Nagsubling arod di kita giniti sidong mi, manunemi, kat inkarigatak ti talagang nagpasada nga nagornong. Nanging pasday ka kumuna, ti bukod mi nga balay nga adda iti asidag ti family house mi. Mabalinan na pagyanan ti balay, manunemi, idi maangayan ti kalay sami kini Rose. Naragsak kami. Nagaragsak kami, manunemi, pati di kita naganak, ken kaapsat ko kat naragsak dat, amuda ka naragsak. Sa anak ba't lang nga nagtultuloy nga nagsanggasat iti lubong kinayat. Dati may kaduang ayat ko, ison, iti ayat nga agnanay. Nadan kami iti duwang nga anak, manunemi, duwang nga lalaki, so, ni Angel, ni June, kastamat tayong kini Rowell. May isang babae, ken duwang nga lalaki. Ano kasanat pa nang ipateg ko, karag itipod nung aputot ko, kastamat ti pa nang ipateg ko, kini Angel. Ta nagbalibat ka na siya at kanyak, nagbaling na siya at akabsat, kanagini kabsat. Nagtuloy ti pa nag-tricycle driver ko, manunemi, nairamidak meten ti karinderya, ngayon matunan ni Rose, manunemi, nga araraken di kitipata ka tricycle driver, kaya di dumapa nga driver, gabot na imas ti luto na, kaya napintas ti serbisyo na. Dahil ito nga ron, ti pagkasalitak, manunemi, kaya nagyaman naglaunay, ti anos mo, anang ibasa, kaya mo nga damat na nakarelate, kaya sabi kumatad damat na ibatit nga adal, liwiliwakin pagsarmingan di biyag, kaya kitipata ka nagdingag ka nagbuya. More power to your program. Tuwing nga rin, tagyaman nga pagaya mo, Marlon.